Anga S.A. Marak sakantinan attamnam. Da·alo na·simang a·songni joljol koborrangko knaanggen, skanggipa koborni mongsonggipa bakrangko anga knachengna. Meghalaya Assembly election-o pu·ongipa gimikrang 85.17% ong·toka. NPP-kon dal·batgipa dol ine pu·ona matchotao bang·a national TV channel-rang agansoa, gital rikanirangna technology-o sorkari bilongen korosko ka·enga ine Prime Minister Narendra Modi agana. FIFA-ni Men's Football-o Argentina-ni captain Lionel Messi nambatgipa kal·gipa ine bimungko man·a. Talbatgipa koborrangko da·o na·simang knaanggen. Meghalaya-o Assembly election-ni gimik pu·ongiparang 85.17% ong·toka. Iarang postal ballot-ko man·chapgija figure ong·a ine Chief Electoral Officer F.R. Kharkongor agana. Sohiong-o pu·onaniko ong·atna man·ode, haida gimik 86% gapnaba dongachim ineba ua aganaha. A·doko pu·onani namen tom·tome matchotna man·aha, indiba badiaba biaprango electronic voting machine kam ka·jani koborko man·soa, ineba Kharkongor agandapa. Ballot units, control units aro VVPATs-ni palo jakkalskanirang 0.82, 0.79 aro 2.69-rang ong·a ineba ua agana. Dam 59 Assembly Constituency-rangoni 3419 polling station-rangon pu·onaniko ong·ataha aro uanoni 1830 polling station-rangde webcasting-ni ning·o ong·toka ineba ja·manchi agandapa. North East Democratic Alliance ba NEDA-ni convener aro BJP-ni dilgipa Himanta Biswa Sharma da·al agana North Eastern a·dokrang, jean Meghalaya, Nagaland aro Tripura-rango National Democratic Alliance sorkari riktainaba donga, jerangon mijal Assembly election-ni pu·onaniko ong·atachim, aro ia gimik a·dokrangon BJP bilo ong·taigen. Tripura-o BJP-ni dilanio sorkari rikgen, indiba Meghalaya aro Nagaland damgnion BJP sasono ong·gipa dol baksa bakrimpa'gen ine ua da·alo aganaha. Bang·a national TV channel-rangan pu·ona matchotaoni minggnikon agansoenga. Uan dolsa dol gipin baksa chaprimani NPP dal·batgipa dol ong·e re·bataigen. Ia agansoaniko rang·spee dongenggipa NPP-ni dilgiparang dal·e ra·tokjaenga, indiba bilona re·bana sikgipa TMC aro UDP-rangde an·tang dolna baseaniko daktokaha. Ia dol gnirangan March 2 tarikona dal·a ka·dongsoaniko dontokenga. Chanani somoio NPP-ni tally badeangnaba gnang ine Chief Minister Conrad Sangma ka·donganiko parakaha. Pu·ona matchota ja·manni agansoanina ua katchaniko parakaha aro ian NPP-ni ka·dongsoaniba ong·enga. 2023 aro 24 bilsirangna Agniveer Junior Commission Officers ba JCOs aro Operational Requirement Staffs, ORS-rangko seokanio bilongen dingtanganiko nikaha ine Indian Army parakataha. Stage 1-ni gimik candidate-rangan joinindianarmy.nic.in ba JIA website-o Common Entrance Exam ba CEE-na online apply ka·e biming segatna gita nangtokgen ine North Eastern States-na ong·enggipa Deputy Director General Recruiting Brigadier Harpreet Singh aganaha. Stage 2-gipaona seoka man·gipa candidate-rang AROs-ni tik ka·gimin biapona recruitment rally ong·gipaona okamatako man·gen, jeon uamang physical fitness test aro physical measurement test-ko daktokgen, ineba ua uidapataha. Stage 3-o bon·kame seoka man·gipa candidate-rang rally ong·gipa biapo medical test-ko ka·tokna nanggen, ineba Brigadier uidapata. South West Khasi Hills-ni Deputy Commissioner T Lyngwa da·alo uiata Ranikor constituency-ni pu·ona gimik 89.12% ong·toka aro Mawkyrwat constituency-ni 87.88%. Mawkyrwat aro Ranikor constituency-rangni ge·sku EVM-rangan kam ka·jaengachim, indiba pringon uarangko bodolskana gita man·aha, ine Lyngwa u·iata. Attamonan darang biaponikoba badi ka·anirangko man·soja, indaken mijalni pu·nani tom·tome chu·sokna gita man·aha, ineba DC uidapata. Gitalgipa rikanirangko dakna technology-o sorkari bilongen korosko ka·enga aro Digital India-ni namgni gimik biaponan sokna gita nanggen, ine Prime Minister Narendra Modi aganaha. Pangchakani Unleashing the Potential, Ease of Living Using Technology ingipa baksa post budget webinar-o Prime Minister aganengachim. Ia bilsini Union Budget technology-ni dakchakao manderangni janggi tanganiko namdapataha, ineba Shri Modi agana. Mijal Paris-o Best FIFA Football Award ong·gipao Argentina-ni captain Lionel Messi FIFA-ni me·asa robol kal·gipao nambatsranggipa kal·gipa ingipa bimingko man·aha. Messi ia award-ko August 2021-oni December 2022-ni me·asarangni robol kal·gipao uni nambee kal·anina man·aha. France baksa final ong·gipao ia 35 bilsi ong·gipa gol 2-ko chipna man·aha. Mikkang bilsini bon·angao Pan India-ni 5G services-ko gipatna man·chiani chu·sokgen ine sorkari aganaha. New Delhi-o media-na aganengon Communication aro IT Minister Ashwini Vaishnaw uiata a·songo dam 387 district-rangan 5G service-rangko man·tokengaha. 5G-ko tarina man·chapgipa phase 1-ni ning·on ia bilsini March bon·angao dam 200 songjinmarangona sokatna tik ka·enba uako jasa skangan chu·sokatna gita man·aha, ineba ua aganaha. Da·al Sikkim-ni Gangtok-o NABARD-ni bang·a program-rangkon Finance and Corporate Affairs-ni Minister Nirmala Sitharaman a·bachengate on·aha. Ua ja·manchi Mangan District-ni Lachen-ona re·angaha. Ma·mongni Minister a·dokona salgni wenbanio mijal Sikkim sokeaha. Skanggipa salon Gangtok-o Budget Outreach Program ong·gipao Minister bak ra·aiaha, jeon ua welfare scheme aro service-ko bon·kame man·enggipa manderangona ma·mong sorkarini nisan done kam ka·ani bidingo aganbaaha. Un ja·mano Finance Minister poraienggiparang baksa golpogrike uamangko gital dake nianina aro jat torom ma·mal basegija melie ku·cholsan ong·tokchina didianikoba on·angaha. University of Science and Technology Meghalaya ba USTM-ni School of Pharmaceutical Sciences-ni gital bikotgipa Sewali Phool Hand Wash-ko Pharmacy Council of India ba PCI-ni gita seokaha, jekon uamang March 6 tariko National Pharmacy Education Day 2023 ong·dakenggipa Vigyan Bhawan New Delhi-o mesokanggen ine USTM-ni press release-o uiataha. Ia gital bikotgipa ba dake nianiko Dr. Sudarshana Bora mongsong ong·e nirokaha aro unbaksana nirokgiparang Aditya Bora aro Dr. Pallab Kalita-ba dongpaa. Iarangsan da·alna dongsogimin koborrang, sakantikon mitelan baksa walnam.